Halo Besti, pelan-pelan dong. Kalau aku dapet namanya ini apa nih? Kia Agu, coklat dari Singapura guys. Nah isinya ini ada tepung terigu, minyak, dan katanya dalamnya coklatnya lumer. Kita buka ya. Kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Kita makan Besti. Kita lihat, dalamnya gede juga sih. Kita makan. Bismillah. Aduh maaf Besti, sampai beneran. Dalamnya seperti ini Besti, kita buka yuk. Coklatnya bener-bener mantep. Ini katancingnya ya. Segini harganya 100.000 Besti. Mahal banget. Kalau mending kayak kita mah ya, kayaknya bisa beli. Coklatnya lihat tuh. Enak banget Besti. Enak, sumpah enak banget. Aku nggak bohong. Cuman di Indonesia tuh nggak ada kayaknya Besti. Mantap banget. Aku nggak suka coklat, tapi aku suka ini. Jangan lupa like dan komen Besti.